أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu, ngarimnikani ze ntosa na hishima zanyu zimwendeleeni. Usiku wa leo karitsina mada zindji za upvira pvanu rimvurizenyi. Sha ngasina mada mbili, zo nde zo ndrongoo randzo rindjiye pvanu basi. Mada ya mwando ngarandzo rirongoze mwanama Abega, lo harumwa she isiwa sha Maore, nirongoze na Razida. Wao ndo wandru waili riwarongozao pvanu, ili reshelezezane bo Wakomori, ili heni Mkomori yatsike mdjeni, heni Mkomori yaone ezidjiri harumwa e daula ya Komori. Watukufu, ngarindjiyao e mwananyasi Abega yalo harumwa she isiwa sha Maore, rimwambiye ukaya Abega, hurenge miadi no Wakomori, ya uka ngwatsaho daula ya Komori ikane haki, hena mwana Mkomori yadjitamke, heni mwana Mkomori yaenshi ndro, heni mwana Mkomori yadjuwe ke nge harumwa entsi yahahe. Mwanama Abega, Mwenyezi Mungu hadjaaliya Wakomori piya ngwahudjuwa bo Abega. Wakomori ngwahushukuriyao. Wakomori ngwahandzao. Wakomori ngwaona haja nahe makalima yahaho ulo nao uyatowa bo Abega. Sha Wakomori leo kwana huishiliya bo Abega. Wakomori leo wadjo hwasina bo Abega. Hauka hufanya, za ufanya, nile Komori ikauhe. Hauka uwa mouvement wahaho harumwa e réseau inu, wandru waka harumwa le isiwa la Ndzuwani, no waka Maore, no waka Ngazidja, no waka Mwali, no waka Farantsa, bo Abega, wandru piya nusu waka ndawe. Hasibabu ka nde ze voti zapvira 2024 janvier. Hauka waka urenga ukaya ngwanilio wandru maudu, wala wandru riwaniliyao wahime wariwaniliye. Hauka bo Abega, uhimi, uka ndawe no wananyaho. Bonjour, monsieur. Bonjour. Uka ndawe no wananyaho. Mwende harumwa ze voti zile, makandida wala piya, mwende harumwa ze voti zila piya. Wende harumwa ze voti zila, waritirahe, watirahe pepo. Mwanama Abega. Watirahe pepo, hauka hindri, o mouvement mfanya, Wakomori piya wadjuwa, wananyasi piya wadjuwa, hasa mle ze voti zila. Wandru wala wende wahundru ze voti zila, o mouvement wakandza wapvwa ze voti zila, wananyashe watru, ni mazuki watru, ni wadzadze watru, ni wababa watru. Abega wadjuwa wahimi, wawaniliya e daula ya Komori. E makandida wandjo mivuvuni wasiwa. Halafu wambe kaya si karidja harumwa wandru wala. Ehe. Mwanama Abega leo ngokiri Razida, ne she ikao sha Mzimba, ne she ikao sha Mwinyi Baraka Said Swalihi bo Abega, wadje wautiya mwakanga tsena. Yapvo leo Mngazidja karongoa amba kaya, etso mwa pvili, yotsindzwa. Yapvo leo tsika ufikiri bo Abega. Wandzo ukana akili, ukena mpeza matso bo Abega. Bo Wakomori wahandza, ngwauhandzao, sha tawe safara leo, haukaya unu mgala wakaziwa, no mgala uwo, ngodjo usisa hindru harumwa e ardhwi ya Komori, utsike mongoni mwa wandru wadjo ka udjulwa harumwa mgala, hauka uwane mbwana, nguwane mbwana hata wakati rilo nao. Utsikiri Razida na Mzimba na guverneri Mwinyi Baraka Said Swalihi, wadja watiya harumwa le kanga laho Wakomori, mwanama Abega, rihandzao, ridjo uhandza, hauka ngwanilio daula haki ike harumwa yentsi yahatru. Apvo rikandza rindjiye mbapvi yapvo rirongoze mwananyasi, bani hatru, zuki watru, mwanashe watru Abega, utsitulwe hanywani tsena ho Wakomori, utsidjo tulwa hanywani tsena bo Wakomori. Nusu wamba kaya kairi pvwahenda harumwa ze voti, ngapvo nusu wamba tsi kairi pvwahenda. Sha wandru wakofiri kabla ngwanilio wandru, maudu wadjiwanile wandru. Ridja rihundru kaya yala mabwidzi, yala wandru wanikwa mali, ili wadjiwangamize, mwono ndo walala wasiwa. Apvasa shiye le fudjari la Assoumani Azali pvwamba ngapvo voti, wadjusulu ezitswa, wadjiangamize wana wa Komori. Apvo tsikandza nihambiye bo Abega, tahadhari, utsindjie harumwa e piège ya Razida. Yapvo rizia yapvo, he mwananyasi Abega. Wakomori nambuwe matso mwone. Ye Razida, yo imndru hindri bo Wakomori. Ye Razida, yo imwanadamu hindri bo Wakomori. Wakomori kamdjaka udjuwa Razida. Wakomori mmono ka Razida hatukuziwa no wananya wa opposition. Razida kapvatsi mndru yaka humdjuwa. Mwishi hata wandru wahe le djamvi. Wala wadungo wanile le djamvi wamba ka we mndru yaka mwidzi, hata habaliliwa e lapitali maarufu harwa hatolwa. Sha Wakomori ngwao tayari, reka ya mpwa hitswa, reka ya mwidzi, reka ya mpaswa mbao, sha eka leo haimi yamba ngwanile daula ya Komori, Wakomori ngwao tayari wahime he mwanadamu yadjitolea. Razida Wakomori pia wakofuke we mwanadamu, udjo sikine ntsi, sha mdja mhundru ka we mndru tsi hindru. Eni mwambiyeni bo Wakomori, woyi mgurumwa ni Fakri wa Mralabi bo Wakomori kaka mtsudjuwa. Hauka nimwambiyeni hindri, Wakomori ngamdjuwao uka haina Mkomori yahabili daula haki harimwa le siwa la Ndzuwani, la Mwali, la Ngazidja, yetsoronga hatulwa prison. Heni yaheza ndrongo yau, yahambe kaya le fudjari la Assoumani Azali ngilo bi, yetsoronga hatulwa prison. Ehe, nge Razida bo Wakomori, ngena hazi. Ngaridjuwao ka eka ze daula za Afrika, hususwani e Komori, yo hama mpira. Haina mndru wa sirikali ya karma sirikali ya daula ka Azali yahe, yapvo wa Mwinyi Baraka wadjo uheya, wotsondo watowe Azali. Yene mamba ka entsi kena paro djo enda pvahanu. Ngaridjuwao. Hunu ye opposition, ye harumwa yezi ngerumao. Na pvo ngeremao yezi. Na nyi leo handza mdorenge mfaniso wa Farantsa, bahi Razida harumwa wandru wa siasa, walo harumwa daula Komori, wandru warumishia harumwa daula Komori, watolwa pia na makadri ya wana wasoma, walo na ustaarabu, walo na ujuzi. Wana wao pia watolwa muhazini. Razida nge yapvo ngutsoamba le fudjari la Assoumani ngilo bi, na nge yapvo. Yo ntsurema, wala ntsuamba kaya nasotolwa ntsi ndapvo ndiyo, yo ridhiki, Mnyezi Mungu ndo itiyo. Sha ngahandzo nimwambeni bo Wakomori. Eze habari ndi Razida yatsotolwa hazi. Ze habari ndi Razida yatsourondwa, yatsotulwa prison hindri. Woyi mndru fanye sirika hele fudjari la Assoumani, siasa bo Wakomori. Hauka woyi, nde mna idondo wa Fakri wa Mradabi bo Wakomori. Yapvo leo mana yadjatowa zisitabu ya ukaya kaya le Mwinyi Baraka tsorenge Itsandraya, pvawe larenge e Mitsamihuli, ola urenge Fumbuni, izo ndrabo wo ngapva. Engaronao mwahundra voti za uraisi. Wana wa Komori pia wadjuwa mwaniliyeni mrenge ezi iyo, mwatsudjuwa feti ze madepite. Ridjuwa ukaya madepite wasa wahantsiwa. Bahi bo Razida ngotsodja urenge Komori watia mala farini udo bihanya na siku na siku. Worohora wa Komori wapve harumwa le fudjari la Assoumani Azali. Apvo rikandza ripvire pvapvi pvanu ntiti pvanu bo Wakomori. Haukaya si wanadamu, ngariwone mbwana inu, Mnyezi Mungu yadjo djaaliya mbwana inu iwaswili ha salama, insha Allahu. Haina mwana Mkomori udjihisi ukaya ye Mkomori, haina pvanu yaliyo ngudjuwa ni le Komori, insha Allah. Yapvo ritsokandza ridje mbapvi ntiti pvanu rimwesheleze bo Wakomori ukaya Assoumani, fudjari la Assoumani Azali, Isaida Nguha ngeremao ze mbeta, yapvo wadjuwa bo Wakomori ukaya, opvahanu Assoumani yadjo kandza yandjiye nvuu tsena, nde harumwa ze voti zinu. Na pvo wandru wadjo kandza wamwimile harumwa ze voti zinu, ngamwishiyawo Razida, na Kiki, na Mwinyi Baraka Said Swalihi, wahimi tayari, wausise ntsi yahatru harumwa nyungu na maître. Wahimi yapvo wandzo wasise ntsi yahatru harumwa nyungu ya shaba, sha Mnyezi Mungu ngudjo wadjulia shawiri, insha Allahu bo Wakomori. Yapvo ritsokandza rindje mbapvi pvanu apvasa, ripvurize mbapvi inu ka bo Wakomori, mtsikire muhadara. Ni mndru mlo harumwa emidji yahatru, ne mabavu yahatru. Ika mwishiya Mwinyi Baraka Said Swalihi, mwishiya Mzimba, mwishiya Kiki, mwishiya Burhani, mwishiya Abdou Soefo, mwishiya candidat Ngaridjo uza swamaha. Wadjo wandje wandje harumwa emidji yahatru, na mtsuwarenga zikabaya, bo Wakomori. Na hamba, muwafunge harumwa emidji, ho mwisizoni wahe midji, ba wao kwadjala washairi wahe ntsi yahatru, wao ndo wandzo wangamiza entsi yahatru, rifiye hunu, wana hatru wafiye iho, hasibabu hutso emila le fudjar la Assoumani Azali. Ngamwone mwana wa Assoumani Azali heli, yarenge sirikali, yalo hama yende lo premier ministre. Yapvo ngamwona ukawa, wadziwa na hatru, wadziwa djomba hatru, wadziwa he makadra he ntsi iyo, na ma wahe daula ya Komori, leo ngwandzo wandjiye, apvasa wadja dorengo wana wa Komori, walo harumwa entsi ya Farantsa, ba hamba ye daula tsi djao. Yapvo ngamdjuwa ukaya, wanu wandru wafanye siasa yahe le fudjar la Assoumani Azali, rimwambiyeni ka Fakri wa Mradabi, bo Wakomori, Fakri wa Mradabi, woyi nde mndru upango razida, bo Wakomori. Woyi nde mndru upango razida, bo Wakomori. Na mtsikubali mhadala, bo Wakomori. Ya ukaya hari mndru ya bomba, yale apvo hena usiku, hena siku wasunga ba le fudjar la Assoumani Azali, ye mmezi, ye mwidzi, kadjare mwamba yapvo ha magobani sha nge yapvo. Ridjuwa ukaya yo politiki, politiki nde namna iyo hanu wakati ya voti yadja roho wandru wende wangamiziwa bo Wakomori. Tosa na salamu na zimwendeleni. Ndo ukaya rikandza ripare Wakomori ha jimla, insha Allah. Ye mabavu yontsi piya walo harumwa entsi, yona ukaya Marseille, harumwa kapitali ya tsanu yahatru, Marseille, ngasina ye hitima yahe mwana hatru, Mnyezi Mungu yadjo mhea na muo, ya ukaya hindri yandjiya harumwa embewo, insha Allah, bi idhnillahi karim. Apvo ngarambao, wa Itsandraya walo harumwa omdji wa Marseille, ra mwana, ra mndru mbuhazi, nge lazimu rike harumwa ye hitima yahe mwana hatru. Ye Bambao, ra mwana mndru mbuhazi, rike harumwa ye hitima iyo. Wa Hambu rike harumwa ye hitima iyo, insha Allah. Wa Mbadjini, mdzadze wahe daula ya Komori, rike harumwa ye hitima iyo. Wananyasi wa Ndzuwani, wananyasi wa Mwali, wananyasi wa Maore, rike ha windji harumwa ye hitima idjo kosomwa Marseille. Ye Dimani ne Washili rike harumwa ye hitima iyo. Amahame ne Mbwankuu rike harumwa ye hitima iyo harumwa mdji wa Marseille. Mitsamihuli na Mbude, haku haku wandru walo harumwa mdji wa Marseille. Ngarandzao sontsi piya rike yapvo, insha Allah, harumwa ye hitima idjo kosomwa maudu, le 20, insha Allah, ba ngasi furaha no msiba nguwo mwindji, ngaritsungo hamba ka maudu, sha ngarombo Mnyezi Mungu, ni wandru mlo nisi, mlio Lyon, ni walo Paris, wadjo umbiya wase hunu Marseille, ridjo amba wandru walo harumwa Côte d'Azur, ne Var, rike ha windji, ne ze banlieue za Marseille, rike ha windji. Heni pvanu pvana Mkomori, ra mndru mdzadze, ra mndru mbaba, rike harumwa ye hitima iyo, riombe dua wana wa Komori, waralwa hitswa, riombe dua ye ntsi yahatru, riombe dua si wandru rilo harumwa ye ntsi ya Farantsa, Mungu arihifadhwi ndasi no wana, Mungu aridjaanliye rike wanadamu, pvontsi dju pvanu, heni tsena makartasi pvanu Mnyezi Mungu ambe, Mnyezi Mungu yaridjaanliye, insha Allah, hosoma ye dua iyo Mnyezi Mungu aripve kabuli, wandru warenge ntsi yahatru ha mateka, Mnyezi Mungu yawause, yawarende harumwa ye ntsi ya Komori, yatsowausa harumwa watsife ba kwatsidjo kwahufa, sha Mnyezi Mungu yaonese adhabu duniani, waone ka ngwadhulumuo ye daula Komori. Rimwambiyeni ukaya, ye maulama wahantsi harumwa le fudjar la Assoumani Azali, ngamwonao bo Wakomori. Kapvatsi mndru mdzima udjuho, kapvatsi fundi yaheyao yambe ze ndrongoo zidjiri harumwa ye daula Komori, sha ngwareyao le fudjar la Assoumani Azali, ngwarao mwanadamu, yenda ye hinya no djazaye, sha kwatsuliya Mnyezi Mungu, ye yawaumba, sha warenge dini yahatru, waihuzao ha mwanadamu utso twahara, ha mwanadamu yangamize dini, ha mwanadamu fudjari, ha mwanadamu dhwalimu, ye mafundi wa Komori wahimila le dhwalimu linu, wangamiza ye daula Komori, sha Mnyezi Mungu ngudjo waonesa adhabu hunu duniani, yadje yaonese na adhabu ahira. Yapvo ritsikandza rindjie pvanu rimwambiyeni ka namfahamu razida bo Wakomori, namfahamu razida ne she ikao sha Mwinyi Baraka Said Swalihi, mwaone na mtsodorenga madji ya ngamwonao harumwa ze ngalawa hali. Eke mvua inye madji yabakisha harumwa ngalawani hula, emeli kedja roha, kapvatsi vushe tsu hama ndilo, mwarenge mwalela mwa ze costume ne ze cravate, kawandjo midjini hanyu bo Wakomori. Ba wotsi wandru wa bala kheri, harumwa emasiwa, biidhinillahi karim. Mwanama Abega, tahadhari, tahadhari bo Abega, bo Wakomori ngwahandzao, Wakomori ngwaona haja nawe, utsindjiye harumwa edhiibu ya Razida na Mzimba, ba wandru wala watsindzia twamaya, watsindzie Komori twamaya. Apvo naomba Mwenyezi Mungu, haina mwanamshe wa pvulo pvanu, tsona mdrume, Mungu nambe mdrume wa halali, wa dunia na akhira. Ka Mwenyezi Mungu hadjaaliya haina mdru lo hama ndami, yahundre mdrumshe wa halali wa dunia na akhira, wana hatru na wanashe hatru walo prison, Mwenyezi Mungu yawatowe, wadjendo biidhinillahi karimu na mwendo mwema wa dini ya Uislamu. Wananyasi walo mo lapitali, Mwenyezi Mungu yawapve unono, wadjendo biidhinillahi karimu. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye kheri, heni utsona kartasi pvo ntsi dju pvanu, Mwenyezi Mungu yambe. Ya Allah, ngarihomba bo Mwenyezi Mungu, haina mwananyasi ulo pvanu ya déposer dossier, Mwenyezi Mungu yambe haraka haraka, ridje ridungane rida kombowe ntsi yahatru biidhinillahi karim. Haina mwanama pvanu namkosa, ngamtsaho swamaha, he lillahi ba mi pvanu tsuswamiha nguna mtrume, naomba Mwenyezi Mungu omsihiri wa Marseille, narihime ritowe sadaka zaho msihiri wa Marseille biidhinillahi karimu. Ye rendez-vous de leve, insha Allahu, rike harumwa ye hitima yaho wananyasi yahe mwana hatru Fanu yaralahitswa nele fudjari la Assoumani Azali, insha Allahu. Naomba Mwenyezi Mungu kanga tuonana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.